Dah tukang warung mana nih ya? Pok, Hai, ini ada pecel nggak di mari, Pok? Ada. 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 Ada segala macam pecel ada ya. Gorengan ada. Ada. Ada lontong sayur juga di mari, Pok ya. Ada dong. Wah, lengkap amat, Pak, hujan-hujan. Emang mah kampung. Dingin yang pada lapar. Iya, dingin pada lapar ya. Pada keloncongan. Pada keloncongan, biar pada kemari dah pada beli ya. Iya benar. Itu gorengan 5.000 tiga, Pok. 2.000-an, Bang. Oh, 2.000-an atuh. Lah iya, murah ya. Gua lagi buat sambal kacang ya. Iya. Eda, hujan-hujan paling enak banget emang. Gimana ya, Bang? Iya, ada pecel, ada lontong tuh lengkap banget tuh, segala macam ada nih mari, sambal kacang. Oh, gorengannya tempe, ada lontong isi, eta, teman lengkap amat di mari ya. Ngomong-ngomong pecel 6.000 kok itu tadi. 6.000. Itu tadi saya ngeliat orang beli aja tadi. Iya, 6.000. Oh, 6.000-an, murah ya. Murah. Oh iya bener, sore-sore ini sampai malam kok dagang kagak? Sampai habis isa, Bang. Oh, sampai habis sisa. Iya. Iya. Pokoknya orang udah pada tahu kemari kali ya. Pada tahu dah kalau langganan mah. Iya, ini kamu nguten yang dagang pecel udah di mari udah. Iya. Iya dah. Gak bakal Deh. kemana-mana dah. Agak kemana-mana ya. Iya. Deh.